Hello guys. Tuni nikho hi Easter Sunday. Pakai Jesu Christa chonset gal eijopi uva. Tuni nikho hi ni thum ni a china hin jou talou a. Athodohna nikho te ho kahin man nau chunga Sangaikot Christian Church in baptize. Galilee gam a pat na hi Jordan lui jon in kache tauvin. Malang a kimu thei hi. As, ai ta jo. Nang na sat ngai cho. Houbung mite ho. Kei le na pa jong in kap to tang em. Hai tiu, hai tiu, hai tiu. Yang tuni hi bol di kati tai. Keiho ban chana hi. Teyang te hong lut go hin, ma Teyang ECA Church. Mo hi. Hung kilha deu hi o. Tuni nikho hi group ni kisuto ve. Chi chu hin tin. Mi chun. Pana pana chen chen gei. Na ve leu chun. Pa min tin. Lai mun a hi kan bol diu ahi, guys. Baptize. Christian Church a tahsan thah gollhang thum, pasal thum, tuni April 5 ni, 2025 ni hi, hiche lai tui tulai hi Jesu Christa Galilee gam a pat na Jordan lui a ache a John Baptist khut na Apa, Acha, Lhagao Theng min a baptize, athi ding, athokit ding vetsahna tuiphum baptize chan banga tuna hi Pathen lhacha Pastor Jangsei, Saikot Gambih Pastor pan naote ho chang hi tuiphum kan bol ding ahi chun, tui le amun te ho Pathen henga lhanna, taona nei lou hin tin nabonchauvin gin tiuvin lang, keiman taona nei o. Abo te, Hatchungnung, hingjing van Pathen, nasemsa leiset a hiche tuikul mangcha a hi, nachapa Jesu Christa lei mihemte chonset jouse thoidam dinga nangman nahin sol a, Galilee gam a pat na Jordan lui John Baptist man nei a, Pakai ama khut a baptize chang dinga nikho nana peh bang tunia nikho pha neipeuvin, chate ho jong tunia namin jal a nangma sepai dinga kihanlona tuia baptize kan bol ding ahin, nangman hiche tui le amun te ho mangchan lang, hiche koma achonsetna jouseu Jesu Christa thisan a kona hung longdoh hiche tuia hi baptize kabol diuvin, nangman lungset tah in achonsetna jouse ngaidam a sop theng dingin nakoma katauve. Pakai, nangman nathi a nathokit ding vetsahna banga tahsa leiset kisem chonset poi hi athisan uva, nangma nahung teng ahung thodoh uva, nangma toh vana lah tah a um diu lim vetsahna kan bol diuva, nangman kapat uva pat uva kachan chan gei uva, Satan thilbol themna eidalhah peh uvin, nangman neilamkai uvin tin, Huhhingpu Pakai Jesu Christa minin katauvin ahi. Amen. Amen. Okay, Bible chu. Thank you. Bible sim o. Mark Gospel Mark sut kipan thupha a konin pansau hitin. Mark bung 1 chang 9 a patnin hin sim ing kate. Hiche lai chun Galilee gam Nazareth khoa konin Jesu ahungin Jordan vadunga John khutna baptize achang tai. Twi lah a ahung dindoh doh chun van akikehson, Lhagao Theng vakho banga hung lenglha a, achunga chu amui. Chule vana konin aw khat in, "Nangma kachapa deitah nahin, nachunga kalung alhai tangeiye," ati. Athu kasim nau, Pathen phattheiboh peh uvin tin. Tun houbung mihon la hin sauvin lang, Upa Doumang in chate ho khat khat in pe uvin tin. Keiman baptize kahin bol ding. Ahung dindoh teng ule Upa Houpao in nakhut san ding. Adin ngei bang uva ding ding u. Diu he. Van le leiset sempa, twikhanglen jong sema, asunga thil jouse sem, keiho a lim le melpa isem uva. Nangma toh tonsot khopi, Paradise khopi lo thei dinga. Tuna hiche kachapa Jangminlun hi, hiche twikul a nasinna twi mangcha Pakai, achung jouse sop theng dinga Pakai. Pen bol ahi, nangma achonse online ding lang. Amen. Nangma nangkiana toh kipen sa na. John khutna baptize chan banga, hiche twi mangcha Pakai, baptize kahin bol ahi, athi ding, atho ding, khen ding, nangma nahung teng le, Lhagao uva, nangma toh vana la toh ama, tonsot himkim lo thei ding nangma, chapa hi lunglhai pin lang, achonse ngai lang lunglhai pin ding, Pakai Jesu Christa min in kathum ahi. Amen. Pathen le Chapa solam jingin, Ama hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng sangin tai. Hiche ka naopa John, Pakai. Hiche nasemsa, tia hi, achonse jouse, alunglhai mo jouse, athisan, Calvary a pat a hung longdoh thisan a hi Pakai. Nangma chonse jouse ngaidam a, min doh te, nangma, amin a kisah na, le Pakai nangma John khutna baptize chan chu, athi ding tho ding vetsahna hin, ama jong hin, leiset kisem tha, asa phen thisan, van gam alo thei lou a Pakai, athi ding, kivui ding vetsahna a, thokit ding, gam loupi a dinga nangma toh toh vetsahna a, Pakai, bol ding hin, nangman phattheiboh in lang, Christa nangma step a, nangman phattheiboh in lang, Pakai Jesu Christa min in, Amen. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min a baptize kabol ahitai. kihanlona, tia baptize chang thei dinga, Pakai, achonset te jouse, nangma Christa thisan, thagoi a kona hung lhung a thisan ahi. Pakai achonset te jouse kahin som thei hi nangma, akisetna sangpi nangma, nangma hi ding na. Chule nangma chonphatna, na thilpha kahin vetsahna. Baptize chan bangin, Pakai, hiche cha chunga hi nangma lungin nang athemmona, na lungtoh na ngaidam a, nangma dinga kisahna, Pakai Jesu Christa min in ka taovin ahi. Pathen henga, Pathen nachate le ta houbung eilamkai u Upa Doumang in, thohthim te ho eichaina, Pathen henga thangvahna hi, te tup khat ani ti le phante. Ho dingin Pakai nikho loupi tah eimusah uvin, tute chate ho, nangma lenggam a dinga nanatong ding le, nangma sepai dinga, tuni Gambih Pastor pu a kona, hitabang thil loupi tah neichaisah nau, tu phatah jenga amun le aphahna neidinsah uva kachai thil jong kakipah u, namin kathangvah uve. Nangma leng sepai dihtah hikei dingin, tuni nikho thil loupi tah neichaisah nau, Pastor pa namangchan, houbung mite neimangchan, kabonchauva, phatchai tia in namte tia neikoi jal uvin, hijeh a chu namin thangvah kipa thu seiya, nabana eipuikhel kit diu kinem in, ka Pakai u Jesu Christa mina namin a kahin taovin. Amen. Japna hi che. Japna bu e. Adam e. Come on, come on, come on, my boy. Oh, tire wana lim kila, pasal pat lim, lim kila bo. Lim kila tadi bo na. Lim kila tadi bo. Abana de ho. Pasal pa hung thang tan. Sei jang ahi o, tuni. Nikho poimo tah ahin. Kipa me, kipa me. Guys, Pathen mapuina jal in, kin thupi tah khat chu chai hitan. Tua jouse jal in, eisempau hingjing Pathen, eingailu pen u, ngailutna sang penpen a eingailu pen u hingjing Pathen ithangvah uvin. Tuni nikho, Pakai Jesu Christan eilhatdoh nau nikho kaman nauva Sangaikum Christian Church hon jong tahsan twilut thah hung kipe jeh in, houbung mi kipe jeh in, Pathen ithangvah uvin. Thil kibolna kitong ho jouse hi kimo bol, bol maimai hipon. Pakai Jesu Christan eingailut nau, eikhohsah nau, phatchena jal a tuni nikho hi kin thupi tah, Gambih Pastor pa, Pastor J Touthang le tohkhompi houbung warden teni ahin, tah le pastor, pastor nu, tah le houbung mipite ho jouse chunga kipa thu sei uve. Ei jong le ong guys, chan chu video hung hin tin, pana pana chaina chan gei. Thanom tah in mi ho jouse chunga kipa thu kahin sei lhonin, kahin sei uvin. Subscribe bol nailou nahile, subscribe chu piu min lang. Tua le like, share jong nabol cheh lou chun phante. Subscribe. Bye then, bye bye then. Bye bye.